Hallgrímur, leikurinn fór vel á stað hérna fyrir Hamarsmenn en einhvern veginn náðu FSU að smokra sér við stýrið. Hvar svona, þú lítur í baksinn í speilin, hvar mistuðu leikinn? Ég held að sé nú bara svipuðum tímapunkti á síðasta leik, bara miðan annan leikluta. Kom með sterkt áhlaup og við erum að brotna niður í okkar aðgerðum. Við erum að gera hluti sem við höfum ekkert ætlað að gera á móti þessu liði og þar að leiðandi fá skiptuna þeirra galopin skot. Ég meina síðan tökum við djarfa áhættu með að fara í 2-3 svæði og þá hitna þeir allir verulega. Ég meina taktísk mistök, jú, en þú veist, við erum karakterar og við komum tilbaka og ég meina 1 mínútu viðbót ef maður, þú veist, ef og hefði leikurinn, hann er hættulegur. Þannig að ef við höfum haft þessa auka mínútu og haldið haus kannski, þá hefði ég held að við höfum getað kannski náð sér framlengingu. Hamarslið núna á þessu tímabili gerir sterkt tilkall fyrir þessu úrvalsdeildarsæti. Tekst ykkur að halda hópnum í sumrinu og halda áfram að gera sterka allu á úrvalsdeildarsætinu? Bara get ekkert sagt til það. Þú veist, nú er bara síðasti leikur búinn og þannig nýtilkomið lið og veit ekkert hvernig staðan á samningsmálum með þeir eða neitt svoleiðis. Það er alfarið stjórnarinn að pæla í því og þannig að það kemur bara ljós á víslífið á næstu vikum hvernig staðan verður með hópinn. Ég vona innilega að þessi strákar sjá sér fært að verða hérna áfram. Áður en við sleppum þessar rimmur Hamar FSU, svona kannski rétt nefndar Suðurlandsskjálfti, veit ekki hvort það er gerst áður í sögu klúbbsins, það verður uppselt á 2 leiki hérna í röð. Þetta er nú eitthvað sem er að fara að skipa hans í stóran sess í sögubókunum þó. Þetta verður kannski aðeins með dekkri dögunum. Vissulega, þetta er helvíti sárt að hann geti ekki náða að spila jafnari leik fyrir þessa frávik. Ég er bara að þakka hvergeringum og bara körfubolta unnendum á Suðurlandi. Þú veist okkur sem FSU aðdáendum að mæta. Þetta er bara forréttindi að fá að spila fyrir framan svona áhorfendur. Stemning, maður heyrir ekki sjálfum sér. Það er bara æðislegt. Leiðilegt að við töpuðum, þannig að það er kannski smá svartur blettur á að upplifa þetta aftur. En Hallgrímur, það kemur alltaf árætt við þetta og verður forvitnilegt að fylgjast með ykkur. Takk fyrir tímabilið. Takk sömuleiðis.